Þú fær frábæru nestisboxin frá Systema og nestið í þau í Netto. Netto. Kræsingar og kostakjör. Komið í sæl og verið velkomin í sjónvarp Víkurfrétta. Við förum í Garð, Sangerði, Grindavík og Voga í þætti vikunar. Við förum að skemmtilega tónleika á tjaldsvæðinu í Sandgerði í fyrirhluta þáttanis og kynnum okkur einni landsmót úlingadeilda Slysavarnafélagsins Landsbjargar. En byrjum á snúrunni í Sandgerði 2015. Snúran 2015. Ég var í barnaafmæli hérna fyrir ofan og horfði yfir þetta fallega svæði og sá snúrustæðið. Við hugsaði með mér, þetta bara frábær trúbadóra svið. Talaði við Óla og hafa gott við þau framöndan. Við ákvöfum þetta á miðvikudaginn. Ég hringdi í Linu á miðvikudaginn, sagði Spáni góð og skelli þetta á föstudaginn. Hinn sagði bara já. Þannig að við hringdum í Jónas sem er einhver hérna tjálstæði með Hjördís í konunni sinni og hérna við spurðum, ert þú klár? Og hann sagði já og hér eru konir, mjög gaman bara. Og þetta var bara útiháttíða stemming? Já, já, bara hérna, sængeringar og gestir komu saman bara og gera sér glæðan dag. Þetta er bara, Sængerði er samheldið þorp og bara bær, sveitafélag. Fórseti bæjarstjórnar sem maður hafa þetta rétt sko. Og fólk bara tekur þátt í því sem er að gerast og ef maður sé bara tilbúin að framkvæma og gera eitthvað, þá held ég að fólk sé tilbúin að mæta og taka þátt. Eru hobbitarnir, þeir eiga nú djúpa rætur hérna í Sandgerði? Hobbitarnir eru búin að vera til í meir en 10 ár og já. Tóku fyrstu æfinguna haustið, hvað, 2014 og vallagötunni í Sandgerði? Nei, 2004. 2004, já, fyrirgeðu, og vallagötunni í Sandgerði og eru búin að vera að spila út um alla trissur síðan, alls konar tilefni. Og við erum heimstæktir í Sangeri allan. Hvernig er að vera með svona lítið band eins og hobbitana? Hvernig er haldið þið lífi í þessu? Aðalega með því að hafa gaman að sér sjálfur. Og hérna, ef að gleðin er hjá okkur, þá höldum við áfram. Þetta fer að vera leiðilegt, þá hættu við. Við höfum bara einhvern veginn aldrei tekið okkur of alvarlega. Við lítum bara á okkur sem skemmtikrafta. Við erum að spila fyrir fólk til að skemmta sér og hafa gaman. Og meðan við náum því, höfum við gaman líka. Eruð eitthvað að fara landið? Nei, við bara hefum aðalega verið hérna á Suðurnesjum. Og ekki það að við viljum ekki fara út á land, heldur bara, þetta er allt spurningum, frambúðið er nóg hér af veislum og hátíðum. Það er maður nóg að gera hérna og svo erum við þetta svolítið heimakæri líka, það verður að segja snissver. Það er minna mála að spila Keflavík og Sangeri heldur en út á landi. Það er gott að vera komin heim til sín klóðum 5 á mótnarna en maður að spila hérna svæðinu sko. Hvernig prógram eru þið að spila? Bara alls konar, það sem að fólk vill heyra gömul lög og ný lög og íslensk og útlensk og kannski á þessum langa tíma sem við erum búin að spila svona fengið smá nef fyrir því hvað fólk vill í hérna hvert tilefni. Þetta er allt frá rappi og upp í íslenska þjóðsöngin. Þið eru svona í tökulögunum, þið eru ekkert mikið að semja sjálfur eða hvað? Ekki í þessu projekti, ekki sem hobbitarnir sko. Við gerum það kannski í annar staðar og í öðru, en ekki hér. Eigum kannski ýmislegt í skúffunum, en það kemur það undir öðrum formverkjum, væntanlega. En hérna snúran 2015, verður framhald af þessu? Mér sýnist það. Við bara, þetta verði trúbótora tónlistarhátíðin. Við bara fáum enn eina tónlistarhátíðin á landið og... Snúran 2016 verður ennþá stærri heldur en snúran 2015? Nei, við höldum þessu bara svona. Það er það persónulega við þetta. Þetta er svo lítið nett og heimilislegt. Kannski bara ástæði til þess að skora á hérna einhverja aðra trúbótora til að koma á svæðið? Það er bara að setja sig í samband við okkur. Við getum sett upp kerfi
og láti þetta ganga upp. Það þarf ekki mikið að gerast, bara smá vilja og gleði og þá verður þetta komið. Og Jónas og Hjördís bara í pulsurnar. Já, Jónas og Hjördís í pulsurnar og þau eru frábær og verður að gera frábær hluti með þetta tjálstæði og frábært að geta unnið þetta hérna með þeim. Virkilega góð nýting á þessu tjálstæði, það alltaf líf hérna, alltaf fólk. Bara fínt, við erum náttúrulega bara 7 mínútum frá flugvellinum. Þannig að þeir sem eru að koma og fara til útlanda ættu bara að stoppa hér við og fá sér pulsu hjá Jónasi og Hjördísi. Klikki. Segðu mér frá þessu úlíka landsmóti Björgarnsveldar. Já, þetta eru hérna úlíngadeildir Slysandafélagsins Landsbergar. Þær eru svona víðsvegar landið. Og í þeim eru hérna þáttakendur sem eru aldrei 14 til 18 ára. Og svona landsmótur er haldin á hérna á 2 ára fresti og núna þetta skipti í Grindavík. Og hérna hjá okkur eru hérna tæplega 400 manns. Svona 300 úlingar og svo eru umsjónarmenn og starfsfólk og annað í kringum þetta. Og hérna Og hvað eruð þið að gera? Við erum sérst búin að skipta öllum krökkunum upp í nýju hópa og hóparnir eru að skiptast á að þjálfa sig í bjargsíi, fyrstu hjálp, sigla bátum og svo er á nokkrum stöðum verið að keppa í ýmsum svona björgunar tengdum keppnisgreinum sem við viljum segja en það er nú samt bara svona kassahlaup og pokahlaup og eitthvað slíkt sko og hérna og svo erum við með sérsta þing fyrir unglingana þar sem við fá að koma svona sínum málefnum að svona til stóru samtakana sem heita Slysavarnafélagið Landsbjörg. Og hvað brennur á unglingunum í dag? Það nú eru þið helst að ræða umsjónarmennina eða leiðtogana í starfinu og hérna og svona segja sína skoðun á því hvernig þeir eiga að vera og það er náttúrulega allir á því að þeir eru að vera góða fyrirmyndir og allir sammála því að flestir séu góða fyrirmyndir. Þeir eru með erlenda gesti? Já, við erum með hérna frá þýsku samtökunum THVAF, eru 15 einstaklingar og þeir eru að taka þátt í verkefni sem heitir Partners in Play í samstarfi við Slysavarnafélagið Landsbjörg og þeir eru búin að vera hérna síðan á sunnudaginn og hérna og finnst þetta alveg einstakt að fá að taka þátt í þessu með okkur og við hefum gert svolítið vel fyrir það og passa það sé að fara allir póstar fram á ensku eða mikið rætt á ensku og svona þannig þeim svona líður aðeins betur og fá að fylgjast með öllu og þeir sjálfsögðu taka þátt í öllu. Hvað er svona landsmóta að gefa þessum unglingum? Bara fyrst og fremst bara kynnast öðrum krökkum og bara tengjast þessu starfi betur og mynda tengslanet um allt land og það eru hóparnir sem við skiptum upp í eru sem sagt hérna Það eru hérna ekki nema tveir úr hverri deild sko í einum hóp sem skipar 30 manns þannig að það er bara þau bara þurfa að tengjast og kynnast og þekkjast og það er bara þau fara heim með mjög mikið. Hvernig eru kynjaskiptingar svona í þessum unglingadeildum? Eru ekki meira stelpum hérna heldur en þeirra ofar dregur? Jú, það er eiginlega þannig. Það er svona nánast í 50-50 skipting hérna en svo er það aukast í björgunarsveitunum þegar við verða eldri en alltaf aukast hérna stelpur. En hérna ég held meira að séu fleiri stelpur hérna núna heldur en strákar. Og þegar við erum heppið með veður, þetta er eitthvað annað en hvað, 97 þegar þið heldur móti hérna síðast? Já, þá þurfti að hérna að koma öllu liðin inn í Íþróttahús, það var hérna, það ringdi svo svakalega mikið og svo hvast, en núna bara, þetta er ótrúlegt, það er búið að vera bara svona gola á okkur og heitt og hérna, það ringdi aðeins í gærkvöldi og heldur nú að menna það, það væri nú bara svona hitaskúr bara svona til þess að minka ríki og svona svæðinu og hérna, en það var hérna, Þetta er búið að leika við okkur og það er eiginlega bara ótrúlegt því að við vörum við því að við væri nú að koma á hérna, landsmóti í Grindavík að þið þurftu nú góð tjöld og svona en hérna, það er bara ekki þurft, en betur fer. Hvernig standa þessir unglingar svona þjálfunarlega séð? Er þetta alltaf að verða betra og betra? Já, þeir
Já, þeir standa allavega mjög vel og hérna og það er náttúrulega misjandi eftir hvaðan þau koma, í hverju þau eru góðir, það er allir góðir í einhverju og óhætt að segja að þau bara standa sig mjög vel og þetta er svona gott nesti inn í samfélagið, það sem þau læra hér. Eru þessar unglingadeildir allt í kringum landið, eru þetta fjölmennir hópar? Þau eru mjög víða og unglingadeildirnar sem eru hérna núna eru bara frá öllu landinu, það er frá Vestfjörðum og frá hérna Húsavík og Austfjörðum og þau eru alls staðar af. Og hérna og stærstu hóparnir eru til dæmis frá Dalvík og Ísafirði sem eru að taka þátt. En það eru allt frá 4 úr einni deild upp í 40 frá þessari stærstu. Hvernig er þetta unglingastarf hérna á Suðurnesjum? Það er mjög öflugt. Hvergi öflugra myndi ég segja. Það eru mjög stórar deildirnar hérna og hefur bara gengið mjög vel undanfarin ár hérna á Suðurnesjum. Þetta eru góðar búðir til þess að byggja sig upp fyrir alvöruna í björgunarsveitunum. Já, mjög góðar og hérna, þó að það sé nú kannski ekki aðal tilgangurinn, þá er það svona kannski eitt af hlutverkunum, en tilgangurinn er bara að svona efla þessa unglinga svona í samfélaginu. Auka samfélagsvitund, ef við ætlum að orða þetta svona fínt eitthvað þér. Styðjum öflugt atvinnulíf, menningu, mannlíf og íþróttir á Suðurnesjum. Bókaðu bílinn þinn á bílahótel og láttu dekra við hana með að hún ferðast. Bílinn býður þín svo tandur heitt við heimkomu, beint fyrir utan. Bílahótel.is Byrjaðu fríið fyrr og njóttu lífsins. Keflavíkur flugvöllur. Komið sæl aftur. Kvenfélagskonur og Lionsmenn í Vogum komu færandi hendi á golfvöllinni í Kálfatjörn. Við vorum þar og við fórum líka í garðinn á Sólsetursháttíð sem er nokkurs konar bæjarháttíð þeirra garðmanna. 2 félög í Vogum á Vatnsleysuströnd eiga stór afmæli á þessu ári. Kvenfélagi Fjóla er 90 ára og Lionsklúbburinn Keili er 40 ára. Í tilefni að þessum tímamótum ákveðu félögin að leggja golfklúbbi Vatnsleysustrandar lið með því að færa honum hjartastuðtæki að gjöf. Golfklúbbur Vatnsleysustrandar er með 9 hólu golfvöll að Kálfatjörn. Formaður klúbbsins er Hilmar Egill Sveinbjörnsson. Eftir kalt vor liggur beinast við að spyrja Hilmar hvernig völlurinn á Kálfatjörn kom undan vetri. Við komum bara vel undan vetri. Voru var kalt eins og við sjálfsagt öll vitum en á 2-3 vikum að þá kom hann fljótt til völlurinn. Hvernig er aðsóknum búin að vera? Bara með ágætu móti, það er náttúrulega kalt voru, það er náttúrulega eins og gefur að skilja þá fer fólk setna þess að stað með setti sín og tekur það út en það er bara byrjar ágætlega og þetta er svona bara líklega betra enn í fyrra og síðust 2 ár. Segðu mér aðeins frá sem félagskap hérna í golfklúbbi Vatnsleysustrandar, hvaða félagskapur er þetta? Herru, þetta er afskaplega góður félagskapur, hérna er rólegt og fínt andrúmsloft. Alveg sæmileg traffík á vellinum og enginn að flýta sér svo sem. Hérna er þetta svona meira kannski, þeir eru farnar eldastæðanskilfingarnir. Meðalaldurinn er einhvers staðar rétt undir 50, þannig að það kannski segir sitt. Karlar fleiri en konur? Já, þeir eru fleiri, mun fleiri, en hérna. En við vonumst til þess að konurnar svona fara að fjölga. Segðu mér aðeins fara á þessum golfvelli ykkar, hvað er svona einkennir þennan völl? Það sem einkennir völlin er þetta manngerða landslag í honum. Hérna er mikið á tóttum og hlöðnum túngörðum öðru.
sem fyrir þann sem hefur ekki komið áður að hann hérna hefur gaman að því en það er líka fljótt að refsa að lenda í þessum görðum og alltaf sér eitthvað stórt að þá getur maður að fara illa. Er hann erfiður yfirferðar? Nei, hann er alls ekki erfiður yfirferðar en hann er svona hætturna leynast við það. Þú sagði mér að já, það hefur farið að elda svolítið hópurinn í klúbnum og þeir voru þetta í dag að fá afhent hjartastöðutæki. Er þetta nauðsynlegt á völlinni á ykkur? Já, svona kannski ljósið þess að meðlimir eru eldast. Nei, ég segi það nú ekki. En þetta er að verða svona fastur liður hjá svona félögum að hafa þetta tæki til taks ef á þyrst að halda. En sjálfsögum vonum við styrir að það þurfa ekki að halda. Já, hér hafa nú komið upp ótrúlega atvik, bara síðasta sumari að þá nöðlendi hjá okkur flugvél. Jú, það er rétt. Hún hérna ákvað að taka hennar brautina til lendingar og snerti grínið en það sást ekkert á því. Það var hjólfur en það var búið að jafna sig eftir 2-3 daga. Það var ekki neitt. Ótrúlegt. Jæja, Einar Jón, nú er nýlokið þessari sólsetuþáttíð. Hvernig fór þetta allt saman fram? Þetta fór bara mjög vel fram eins og venjulega. Veðrið hefur leikið við okkur þessa vikuna eins og svo oft áður. Við höfum oftast verið mjög heppnir á þessum tíma ársins. Þannig að þetta var bara glæsileg hátíð í alla staði og vel tók stíl í alla staði. Hvernig byggðuð upp hátíðin í ár? Þetta er gert á sama hátt og við verið undanfærin ára. Það er knattspyrnufélagið Víðir sem ber hitann og þungann af hátíðinni og fær fyrir það greitt frá bænum. Það er það fólk sem að það er í forsvari sem á staðstan heiðurinn og mestan heiðurinn að þeirri dagskrá sem hér er. Fjölbreytt dagskrá fyrir alla aldurshópa. Byrjaði á mánudaginn og endaði í dag. Þannig að bara glæsilega verk í staði hjá þessum einstaklingum og þeim sem að starfa með þeim. Hvað er svona bar hæst? Það er auðvitað að segja hvað bar hæst. Það er best að gera ekki upp á milli en mér fannst bara einkar góð dagskrá allan daginn í gær, skemmtilegu dagur og ef maður á kannski vera svolítið eigingjarn þá var blakmótið að föstudagskvöldið náttúrulega alveg mjög skemmtilegt. Við vinnum þetta. 2-0. Nei, þetta er blakja, 15-0. Við erum tablisir ennþá. Já, það erum við ekki byrjað að spila. Hérna, í svona samfélagi hérna eins og garðinum, þá þetta byggir svolítið mikið bara á samvinnu íbúan. Þetta byggir svolítið á samvinnu. Samvinna er það sem skiptir öllu máli. Þeir sem er í forsvari í knattspyrnufélaginu hafa tekið það að sér. Og samstarf þeirra við aðra íbúa í bænum hefur gengið vel. Og svo náttúrulega gaman að sjá hvað einstaklingarnir í bænum eru tilbúin að taka þátt. Skreita húsin og við höfum kallað þetta náttúrulega bara hátíð fyrir íbúana hér á svæðinu. Við erum ekki að hugsa það að fá sem flesta. Heldur að hugsa það að gera vel við þá sem er á svæðinu. Á svæðinu sem er þá sem vilja koma í garðinn og eiga góða stund með okkur. Segðu mér svona aðeins frá lífinu í garðinum. Hvernig samfélagið er garðurinn? Samfélagið í garðinum er svona típist lítið samfélag. Það sem að flestir þekki alla, ekki lengur eins og þegar við vorum krakkar Hilmar, þegar allir þetta alla. En við reynum samt að vera lítið samfélag og það sem að náunginn er tilbúin að hjálpa okkur öðrum. Og það hefur tekið svolítið vel í þessari sólsetningshátíð. Það sem að fólk kemur saman, hjálpast að. Þetta byggist upp á félagasamtökum innan garðsins. Og á þann hátt kemur fólk saman úr þessum félagasamtökum og vinnur saman fyrir hvort annað hér í garðinum. Hvernig er atvinnulífið hérna í sveitarfélaginu? Þetta byggist upp á fisk, eins og verið hefur ekki um tíðina, kannski ekki jafn mikið og var áður, en hérna eru öflug fyrirtæki sem að stunda sjávarútveginn og það er átt að segja að garðurinn sé sjávar pláss. Pólitíkin, hvernig er hún? Þetta sveitarfélag hefur nú verið svolítið blátt í gegnum tíðina, en svo var nú svolítið svona undarleg rispa hérna fyrir örfáum árum, en þetta er allt saman svona komið í ljúga lög aftur. Já, þetta er, eins og þú segir, þetta var oft verið talið mjög blátt sveitarfélag og það er það. Og þó komið sem að rispa í það, þá jafnaði það sér líka sem margt annað. En pólitíkin er þannig að hérna starfa allir saman og það hefur gengið mjög vel. Og við viljum að sem flestir komi að og starfið saman. Þannig hefur okkur gengið best og við munum áfram að verða blá í samvinnu. Hvaða verkefni eru svona stæðist hjá sveitarfélaginu þessa myndir? Það má ég að segja það að við höfum ákveðið að þetta ár í ár væri hálfgert hvíldar ár. Við höfum verið að fjárfesta mikið, nýbyggingar á íþróttahúsinu og síðasta árið var okkar stærsta verkefni sem við tókum í notkun. Og við ákveðum að fara ekki í neinar miklar fjárfestingar þessu ári
því að við þurfum náttúrulega standast alla viðmiðunarreglur sveitarfélaginu um fjárhaginn og þannig að við ákvæðum að vera mjög róleg í því ár og við erum svona bara fegra bæinn okkar smá saman. En staða sveitarfélagsins er samt góð því svona hafið haft ágæta sjóði að sækja í? Staða sveitarfélagsins er góð. Við skuldum mjög lítið og það er það sem að hjálpar sveitarfélaginu. Það að greiða niður skuldir leið og við gátum selt hitaveitunnar á sinn tíma að greiða niður skuldir sveitarfélagsins, það hafði stór áhrif og við höfum fjárfest fyrir þá peninga bæði með að greiða niður skuldir og byggja upp. Já, þið hafið byggt myndarlegan skóla. Já, má við segja að undirstöður samfélagsins eru allar til staðar, góður skóli, gott íþróttahús, þannig að hér eru öll aðstaða til staðar fyrir fólk til að koma og lifa í góðu sjávarplássi. Þið eru, já, duglega að taka móti ferðafólki hérna á Garðskaga, þetta er vinsæll staður að sækja og þið eru ekki að rukka fólk feitt fyrir að koma hingað. Nei, það hefur ekki verið stefnan að rukka fyrir tjaldsvæðin hér á Garðskagan, en við höfum verið í vinnu núna í vetur, í stefnumótun og munum kynna hana svona í lok sumars. Stefnumótun fyrir Garðskagan, hver framtíðin verður hér og þannig að setja halda áfram að byggja upp og gera enn betur við ferðamanninn því að við viljum ekki bara fá ferðamanninn hérna og njóta náttúrunnar, við viljum líka byggja upp atvinnu í kringum þann, taka á móti ferðamanninum, hafa honum aur, það byggist upp á því og skapa þannig störf. Hvernig er fyrir fólk sem vill setjast að í garðinum, er það auðvelt í dag? Það má segja að það sé auðvelt já, hefur verið mikið tómar íbúðir en það er svo að fyllast í það núna. Það er eins og sé áhugi fyrir að flytja svæðið sem er mjög jákvætt. Það er íbúðir sem hafa verið tómar eru smá saman að fyllast. Og það hefur verið auðvelt að fá vinnu bæði hér í nágrenna sveitarfélaginu eða upp á flugvelli. Þannig að það er stutt að fara. Alþjóðaflugvöllurinn er hérna bara í túnjaðrinum. Tíminda akstur. Já, og má segja bara við hliðin á garðinum. Þeim ekki gleyma því að hringtorgið við flugstöðin er í garði. Þannig að það er stutt að fara í vinnu og þar er mikil uppbygging í gangi og virðist vera mikil vinna framundan þar. En svona á lokum, hvað er framundan í garðinum? Hvert stefnið þið með sveitarfélagið? Við stefnum að halda áfram bara sömu braut. Við viljum vera sveitarfélag sem vandar okkur við það sem við erum að gera. Við viljum vera sveitarfélag þar sem að fólk getur notið náttúrunnar, haft það náðugt og rólegt á í við og koma út á Garðskaga og njóta þessara yndislegu stundar. Svona er þetta ekki bara á sólsýstöðinni, svona er þetta meira að minna alla tíman. Leðum við þökkum fyrir áhorfið minni við á aðra fríska miðla Víkurfrétta prent útgáfu, Víkurfrétta vefinn vaffe.is og fyrir golfarana kylvingur.is. Þar eru við einnig að framleiða golfþátt. En það er einnig hægt að sjá eldra efni sjónvarps Víkurfrétta á YouTube brásinni undir sjónvarp Víkurfrétta. Við þökkum fyrir okkur, góðar stundir. Velkomin á Rocksafn Íslands. Þar getur þú prófað að hljóðblanda, spreytti á hljóðfærum, skelltir í bíó, skoða muni úr rocksögunni og margt fleira. Við tökum vel á móti hópum af öllum stærðum og gerðum.